10 canciones, One Hit Wonders más famosas de 1963. 1963 fue un año decisivo para la música popular. El mundo entero comenzaba a sentir una transición entre lo que quedaba del rock and roll de los años 50 y los sonidos más sofisticados que dominarían el resto de la década. La radio vibraba con voces nuevas, con guitarras eléctricas que buscaban identidad y con letras que hablaban del amor, de la juventud, de la inocencia y de la rebeldía. Fue un año donde muchos artistas jóvenes irrumpieron con fuerza, pero también uno donde varios se convirtieron en leyendas, aunque solo por un instante. Esos artistas que logran un éxito monumental con una sola canción, que suenan en cada emisora, que venden millones de copias, y luego desaparecen lentamente del radar. Si te encantó este viaje musical, deja tu me gusta y comenta cuál de estas canciones te transportó a otra época. Suscríbete para descubrir más historias ocultas detrás de los grandes y pequeños momentos de la música. Activa la campana, porque cada semana exploraremos una década distinta, y no querrás perderte los sonidos que cambiaron la historia. Son conocidos como One Hit Wonders. Aquellos que tuvieron un solo gran golpe, pero que bastó para inmortalizarlos en la memoria colectiva. Y 1963, con su aire optimista, sus peinados con laca, sus autos descapotables y su espíritu de transformación, fue terreno fértil para varios de esos fenómenos. Acompáñame en este viaje al pasado, a un año dorado donde la inocencia y la frescura se mezclaron con melodías inolvidables. Hoy descubriremos las 10 canciones One Hit Wonders más famosas de 1963, sus historias, su impacto, y las curiosidades que las convirtieron en clásicos que el tiempo no ha logrado borrar. 1. Dominique, The Singing Nun. Nadie hubiera imaginado que una monja belga, armada solo con su guitarra y su fe, se convertiría en la artista más popular de Estados Unidos por unas semanas. La hermana Lou Grelot, conocida como The Singing Nun, grabó Dominique en 1963, una canción sencilla y dulce que narraba la historia de Santo Domingo. Cantada en francés y acompañada de un ritmo folclórico, su mensaje era puro y espiritual, en una época donde el pop empezaba a coquetear con la rebeldía. La canción cruzó océanos y barreras lingüísticas, llegó al número 1 en Estados Unidos, desbancando a artistas como Elvis Presley y The Beach Boys. Fue algo casi milagroso, una melodía suave, cantada por una monja, dominando las listas del país más musicalmente competitivo del planeta. Aunque nunca volvió a repetir ese éxito, Dominique quedó grabada como un símbolo de inocencia y esperanza. Décadas después, sigue siendo una pieza curiosa en la historia del pop, y un recordatorio de que, a veces, la sencillez más sincera conquista al mundo entero. 2. Tell Him, The Exciters. Si Dominique representaba dulzura, Tell Him era pura energía. Interpretada por el grupo femenino The Exciters, esta canción trajo una mezcla explosiva de R&B y pop, con un ritmo rápido y un coro inolvidable. Su estructura vocal, en la que las voces femeninas se empujaban unas a otras con fuerza, marcó un antes y un después en el estilo de las girl groups. Tell Him se convirtió en un himno de empoderamiento femenino antes de que esa palabra siquiera fuera común. La letra era simple, una invitación a expresar el amor sin miedo. Pero su fuerza, su ritmo y la intensidad con que fue interpretada, la convirtieron en una joya del pop temprano de los 60. El grupo nunca volvió a alcanzar un éxito similar, pero su influencia se mantuvo viva. Años después, artistas como Billy Davis y Linda Ronstadt versionarían la canción, y su eco se puede sentir en los grupos femeninos que vendrían después, desde The Supremes hasta las Spice Girls. 3. Sukiyaki, Kyu Sakamoto. En 1963, una canción japonesa se abrió paso entre el público occidental con una melodía tan nostálgica y hermosa que pocos podían resistirse, incluso sin entender la letra. Era Ue o Muy Tearuko, pero el mundo la conocería como Sukiyaki, interpretada por Kyu Sakamoto. La canción hablaba de mirar hacia arriba mientras se camina, para que las lágrimas no caigan. Su mensaje era universal: tristeza, esperanza y resiliencia. Sakamoto, con su voz cálida y melancólica, conquistó los corazones de millones. Fue la primera y hasta hoy, una de las únicas canciones japonesas en alcanzar el número 1 en el Billboard estadounidense. Después de ese éxito, Sakamoto continuó su carrera en Japón, pero nunca volvió a replicar el impacto mundial de Sukiyaki.
Sin embargo, la canción trascendió culturas, ha sido versionada en decenas de idiomas y sigue siendo una de las piezas más reconocibles de la música internacional de los 60. Un auténtico puente entre Oriente y Occidente. 4. Wipe Out, de Surfaris. Nada representa mejor el espíritu de verano de 1963 que Wipe Out. Esta pieza instrumental, creada por The Surfaris, no necesitó voz para volverse inmortal. Su inconfundible risa al comienzo, su grito "Wipe Out" y la batería frenética que le sigue, la convirtieron en la banda sonora de toda una generación de surfistas y soñadores. Era la época dorada del surf rock, guitarras reverb, playas californianas y jóvenes buscando olas y libertad. La canción se volvió símbolo del movimiento, apareció en incontables películas y series, y aún hoy es usada como sinónimo de energía y diversión. Los Surfaris intentaron repetir el éxito con otros temas, pero nada igualó a Wipe Out. Fue, literalmente, un golpe maestro que los inmortalizó con un solo acorde. Un recordatorio de que, a veces, una canción sin palabras puede decirlo todo. 5. Rhythm of the Rain, de Cascades. En contraste con el frenesí surfista, Rhythm of the Rain de The Cascades era una suave caricia sonora. Una balada melancólica que sonaba como una lluvia cayendo en la ventana. Su letra hablaba de un corazón roto, de un amor perdido y del deseo de que la lluvia detuviera su llanto. Con una voz principal delicada y un acompañamiento armónico de fondo, la canción alcanzó los primeros lugares de las listas internacionales. Era romántica sin ser empalagosa, triste sin ser desesperada. Un equilibrio que tocó el alma de millones de oyentes. Los Cascades grabaron más música, pero nunca volvieron a capturar la magia de esa pieza. Rhythm of the Rain se convirtió en una de las canciones más versionadas de la década, interpretada por artistas tan distintos como Gary Lewis, Neil Sedaka o Jason Donovan. Es un clásico eterno del amor juvenil. 6. Hello Madhu, Hello Fat Dude, Alan Sherman. El humor también tuvo su espacio en 1963. Alan Sherman, un comediante estadounidense, lanzó Hello Madhu, Hello Fadu, A Letter from Camp, una canción basada en una carta ficticia escrita por un niño a sus padres desde un campamento de verano. Con melodía adaptada de una pieza clásica italiana y letras llenas de ingenio, Sherman describía con exageración las desventuras del pobre niño. La comida mala, los mosquitos, la lluvia. Fue un éxito inmediato, porque conectó con la infancia de millones que habían vivido experiencias similares. El tema se convirtió en fenómeno cultural. Sherman nunca volvió a tener otro hit tan grande, pero quedó como símbolo de la comedia musical ligera de los 60, demostrando que también el humor podía llegar al número 1. 7. Sally Go, Round the Roses, de Jaynets. Pocas canciones logran ser tan misteriosas como Sally Go Round the Roses de The Jaynets. Era un tema hipnótico, con un ritmo lento y voces femeninas en capas que creaban una atmósfera casi fantasmal. Aunque la letra parecía simple, muchos interpretaron que hablaba de desilusión amorosa, e incluso de temas ocultos o tabú para la época. El sonido experimental y psicodélico antes de la psicodelia convirtió la canción en un referente. Llegó alto en las listas, pero el grupo, formado por varias cantantes de estudio, nunca logró repetir la fórmula. Años después, artistas como Grace Slick o Marianne Faithfull reconocieron que esa canción fue una influencia en su estilo. Sally Go Round the Roses se convirtió en un clásico oculto, adelantado a su tiempo. 8. If You Wanna Be Happy, Jimmy Soul. Con ritmo caribeño, letra divertida y una moraleja inesperada, If You Wanna Be Happy de Jimmy Soul fue uno de los temas más alegres de 1963. Inspirada en la canción Calypso, Ugly Woman, el mensaje era simple: si quieres ser feliz, cásate con una mujer poco agraciada, porque las bellas te traerán problemas. Un guiño humorístico que se convirtió en hit mundial. El ritmo irresistible y el tono festivo hicieron que el público la adorara. Jimmy Soul, sin embargo, no logró mantener su carrera musical mucho tiempo. El éxito fue tan rápido como efímero. Pero la canción sigue sonando en fiestas y películas, una cápsula de felicidad de 3 minutos que encapsula la ligereza de aquellos años. 9. Easier Said Than Done, The Essex. Una canción grabada por un grupo militar. The Essex eran miembros de la Fuerza Aérea estadounidense cuando lanzaron Easier Said Than Done.
Con un ritmo contagioso y una voz femenina encantadora, el tema se convirtió en un éxito inmediato. Si te encantó este viaje musical, deja tu me gusta y comenta cuál de estas canciones te transportó a otra época. Suscríbete para descubrir más historias ocultas detrás de los grandes y pequeños momentos de la música. Activa la campana, porque cada semana exploraremos una década distinta, y no querrás perderte los sonidos que cambiaron la historia. La canción hablaba del amor como algo difícil de controlar, más fácil decirlo que hacerlo. Era moderna, juvenil, y sonaba a la época en que los adolescentes empezaban a dominar la cultura popular. El grupo tuvo un segundo sencillo moderado, pero nunca volvió a las listas de forma destacada. Aún así, Isir Said Tandon se quedó como un himno de la juventud de 1963 y como una de las primeras muestras de pop vocal femenino con producción militar detrás. 10. Sugar Shack, Jimmy Gilmer and the Fireballs. Cerramos con una de las canciones más recordadas de aquel año, Sugar Shack de Jimmy Gilmer and the Fireballs. Un tema dulce, optimista, con toques de country y pop. Su letra contaba la historia de un joven enamorado que frecuenta una pequeña cafetería, la Sugar Shack, donde trabaja la chica de sus sueños. El ritmo era pegajoso, el órgano eléctrico daba un sonido único, y la canción se mantuvo semanas en el número 1. Fue el gran éxito del grupo, que jamás volvió a alcanzar esa cima, pero cuyo sonido influenció a decenas de bandas que vendrían después. Sugar Shack se convirtió en sinónimo de felicidad juvenil, de los días en que bastaba una guitarra, un teclado y una sonrisa para conquistar al público. Y así llegamos al final de nuestro viaje por 1963, un año que fue mucho más que una simple colección de melodías. Fue una época suspendida en el tiempo, un punto de equilibrio entre el ayer y el mañana. Un momento en el que el mundo aún bailaba con inocencia, pero ya comenzaba a escuchar los pasos de algo nuevo que se aproximaba. Una revolución sonora que transformaría para siempre la historia de la música. Las 10 canciones que hemos recordado hoy comparten algo más que la etiqueta de One Hit Wonder. Todas ellas fueron pequeños destellos de genialidad, chispas que iluminaron un cielo musical inmenso, dejando una huella mucho más profunda de lo que sus creadores pudieron imaginar. Porque, aunque para muchos la fama duró apenas un verano, el eco de esas melodías sigue flotando en la memoria de quienes alguna vez las escucharon en una vieja radio, en un tocadiscos, o en el recuerdo nostálgico de su juventud. Cada una de ellas cuenta una historia. Una historia de oportunidad, de inspiración, y a veces, de casualidad, porque en el mundo de la música, el éxito no siempre responde a fórmulas, ni a planes, ni a estrategias de mercado. A veces, simplemente ocurre. Una voz, una guitarra, una idea, una emoción sincera, y de pronto, el mundo entero se detiene para escuchar. En el caso de Dominique, aquella canción interpretada por una monja belga, el milagro fue literal. En una década que comenzaba a llenarse de rebeldía, rock y sensualidad, el público se dejó conquistar por la pureza de una melodía simple, una voz sin pretensiones y un mensaje de fe. Fue la prueba de que el alma humana siempre busca un refugio de serenidad en medio del ruido. Y así, durante unas semanas, la espiritualidad superó a los ídolos del pop. Pero como todo milagro, fue fugaz. Y su encanto radica precisamente en eso. Con Tell Him, de The Exciters, ocurrió algo distinto. La explosión de energía femenina. En una era donde las voces de las mujeres apenas comenzaban a reclamar protagonismo, esa canción fue una declaración de fuerza, de deseo, de decisión. Las chicas no solo podían cantar sobre el amor, podían tomar el control del mensaje. Fue el preludio de lo que años después se conocería como empoderamiento femenino en la música popular. Y mientras tanto, Kyu Sakamoto cruzaba océanos con Sukiyaki, una canción cantada en japonés, en pleno apogeo del mercado estadounidense. Su éxito no fue una casualidad, fue una muestra de que la música es un idioma universal, que la emoción puede transmitirse sin necesidad de entender cada palabra. Su tristeza, su dulzura y su melancolía traspasaron las fronteras. Ese mismo año, millones de personas que no sabían una sola palabra de japonés tarareaban su melodía. Fue un fenómeno global, y aunque Sakamoto nunca volvió a repetir ese milagro, su voz sigue siendo un puente entre culturas. El espíritu de libertad llegó con Wipeout, de The Surfaris. El rugido instrumental de una generación que solo quería vivir, correr olas y sentir la arena bajo los pies. Una canción sin letras, pero con toda la actitud del surf rock californiano, fue un himno de juventud, un grito sin palabras que simbolizaba un estilo de vida, despreocupado, energético, feliz. Y sí, fue su único gran éxito, pero bastó para encapsular el espíritu de una era en apenas 2 minutos de batería y guitarra eléctrica. Rhythm of the Rain, por su parte, representó el lado más melancólico de la década.
Los Cascades lograron lo que muchos compositores soñaban, una canción que sonaba tan simple y tan emotiva que parecía venir del corazón. Su ritmo evocaba la lluvia cayendo lentamente, mientras la voz narraba una historia de desamor. Fue la balada que acompañó miles de corazones rotos, y aunque el grupo nunca volvió a tener otro éxito, su canción quedó grabada como un eco de ternura en medio del bullicio del rock. El humor también tuvo su espacio en esta historia. Alan Sherman, con su Hello Mudu, Hello Fadu, demostró que una canción podía ser divertida, satírica y aún así alcanzar el número 1. Su carta ficticia desde el campamento era una parodia de la vida cotidiana, una burla amable que conectó con millones de familias. Fue el recordatorio de que la música no siempre necesita ser seria para ser memorable, a veces basta con hacernos sonreír y recordar que todos fuimos niños alguna vez. En el extremo opuesto estaba Sally Go Round the Roses, una canción misteriosa, casi hipnótica, que anticipó la psicodelia que dominaría el final de la década. Su atmósfera enigmática, sus voces flotantes y su ritmo lento crearon un mundo sonoro único, adelantado a su tiempo. El grupo de Janets no volvió a sonar igual, pero aquella canción quedó como una cápsula de rareza y belleza. Con Jimmy Soul y su If You Wanna Be Happy, el mundo volvió a sonreír. Era un tema ligero, casi bailable, con ritmo tropical y humor en la letra. Pero detrás de la broma había una lección sobre la felicidad sencilla, sobre no dejarse engañar por las apariencias. Fue la música como antídoto contra la seriedad, y eso la hizo irresistible. Jimmy Soul se despidió del éxito tan rápido como llegó, pero dejó uno de los himnos más alegres de la época. Easier Said Than Done, de The Essex, fue otra sorpresa. Grabada por miembros de la Fuerza Aérea, su sonido juvenil y su mensaje directo conectaron con el público adolescente. Era el eco de una generación que empezaba a tener voz, a cuestionar, a sentir por sí misma. Su éxito fue breve, pero genuino. La canción hablaba de amor, pero también de dificultad, de lo complicado que resulta hacer lo que se siente, y eso, en sí mismo, la volvió profundamente humana. Y finalmente, Sugar Shack cerró el año con dulzura. Jimmy Gilmer and the Fireballs crearon una pequeña fantasía de amor juvenil en una cafetería. No era una gran epopeya ni una letra profunda, era simplemente felicidad pura, envuelta en un ritmo contagioso. La canción sonaba en cada jukebox, en cada radio, en cada rincón donde un joven soñaba con su primer amor. Fue un símbolo de la sencillez de una época donde la música servía para sonreír. Cuando observamos todas estas canciones en conjunto, entendemos algo importante: el término One Hit Wonder no debería sonar despectivo, porque, en realidad, cada uno de estos artistas logró lo que millones persiguen sin alcanzarlo: crear una canción que atravesó generaciones. Una sola melodía capaz de sobrevivir al paso del tiempo, a los cambios de moda y a las revoluciones culturales. 1963 fue, de alguna manera, un preludio de lo que estaba por venir. Era el año justo antes de que los Beatles desembarcaran en América, antes de que el rock psicodélico se tomara las radios, antes de que el mundo musical se volviera más complejo. Estas canciones representan la última bocanada de inocencia, el último verano de melodías simples y corazones sinceros. Por eso, cuando las escuchamos hoy, sentimos una especie de nostalgia luminosa. Nos recuerdan un tiempo en el que bastaba una guitarra, una voz o un pequeño acorde para cambiarlo todo. Nos recuerdan que el arte no necesita permanencia para ser eterno, que hay canciones que duran 3 minutos, pero que se quedan grabadas para siempre. Quizás esa sea la verdadera magia de los One Hit Wonders. Nos enseñan que no hace falta una carrera entera para dejar huella. Basta un instante de inspiración, una nota perfecta, una emoción genuina, y aunque el mundo siga avanzando, esas melodías seguirán acompañándonos, como viejas amigas que regresan cada tanto para recordarnos quiénes fuimos. Así que, la próxima vez que escuches una canción olvidada de 1963, dale un segundo de atención. Tal vez, detrás de su aparente simplicidad, haya toda una historia de sueños cumplidos, de azar, de talento, y de ese deseo universal de ser escuchado. Porque, en el fondo, cada One Hit Wonder es eso. Un milagro breve, una chispa de eternidad. En el gran concierto del tiempo. El año era 1963. Las calles vibraban con motores, risas y vinilos girando sin descanso. Era un tiempo donde la música no solo se escuchaba, se vivía. Cada melodía era un reflejo del espíritu de una generación que comenzaba a creer que el cambio era posible, y aunque muchos artistas solo brillaron por un instante, su chispa bastó para encender fuegos que aún arden hoy. Los One Hit Wonders de 1963 no fueron simples canciones de moda. Fueron espejos de una sociedad en transformación, mensajeros de sueños, rebeldía y esperanza, en una década que estaba aprendiendo a romper sus propias reglas. 1. La chispa de la juventud y la liberación.
En aquel entonces, el mundo estaba saliendo lentamente de la rigidez de los años 50. Las juventudes buscaban identidad, autenticidad y una nueva forma de expresarse. Las canciones de un solo éxito, esas melodías que llegaban sin aviso y desaparecían con el viento, eran como gritos de libertad en medio de la conformidad. Cada tema de 1963 llevaba consigo algo más que un estribillo pegajoso. Eran declaraciones de independencia juvenil. Cuando sonaba un éxito fugaz en la radio, los jóvenes sentían que ellos también podían ser únicos, que no hacía falta una carrera de décadas para dejar huella. Si te encantó este viaje musical, deja tu me gusta y comenta cuál de estas canciones te transportó a otra época. Suscríbete para descubrir más historias ocultas detrás de los grandes y pequeños momentos de la música. Activa la campana, porque cada semana exploraremos una década distinta, y no querrás perderte los sonidos que cambiaron la historia.